ะว่าท่านถ้ามีความทุกข์ไม่ได้สู้ด้วยคนเดียวแต่มีพระเจ้าอยู่เคียงข้างครับเวลาเราได้ยินเรื่องของครอบครัวนี้นะครับคิดว่าเราต้องมีคำถามนะครับผมเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกแบบนี้นะครับคืออาจจะเคยได้ยินพูดถึงเนี่ยพอได้ยินปุ๊บผมมีคำถามเลยครับขอพี่ช่วยแปลด้วยไมโครโฟนส่วนตัวของพี่อยู่ไหนครับมีส่วนตัวครับมีส่วนตัวอาจารย์โยฮันเพิ่งเคยได้ยินเรื่องของครอบครัวเพิ่งเคยได้ยินThis is the first time that I heard this testimony just like this ผมคิดว่าหลายคนก็จะมีคำถามเหมือนผมว่าที่บอกว่าคนหนึ่งตายแล้วอ่ะแล้ววันนี้ทำไมมีอยู่2 คน Many people gonna ask the question that คิดว่าต้องให้คุณแม่ตอบแล้วล่ะครับ why one died and now why there two พี่น้องจะเบื่อหรือเปล่าครับไม่เบื่อAre you boring to listen to the ครับภาษาไทยก็ได้เดี๋ยวพี่เขาลากครับงั้นพูดเป็นทีเดียวแล้วก็ตอบทีเดียวเลยได้ไหมคะหรือว่าต้องแปลพูดภาษาอังกฤษเลยก็ได้อย่างนี้ก็ได้ครับตามสะดวกค่ะก็พูดภาษาไทยได้ค่ะก็พอดีนะคะก็ท้อง5 เดือนค่ะ was pregnant only 5 months ค่ะท้อง5 เดือน only 22 weeks only 22 weeks yeah and the girl ลูกก็คลอดคนละ1 ปอนด์นะคะออกมาค่ะจากชีวิต The baby was only 1 pound when they were born จากที่ตัวเองเนี่ยมาประเทศนี้ก็เหมือนที่โจบอกว่า ambitious ทุกคนมาประเทศนี้ก็อยากที่จะมาแบบว่าพบสร้างความร่ำรวยมีเงินทอง Yeah, we came to this, country because we are ambitious. We want to make money. แต่เพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้เป็นคริสเตียนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในชีวิตมากที่เมืองไทยมีโรงเรียนเสริมสวยใหญ่โตมากใหญ่ที่สุดในจังหวัดอยุธยาแล้วก็ Even before we became a Christian, we were very successful. I have just like a cosmetic school. Cosmetologist. I'm the first cosmetologist school in that province in Ayutthaya, and I come to มาเรียนที่นี่ที่วีราซาซูนตอนนั้นก็เป็นโรงเรียนที่แพงที่สุด40 ปีที่แล้วอาทิตย์ละ500 เหรียญนะคะก็ I came to study at the Vida Sassoon is very expensive, the most expensive at that time. แล้วก็สอบได้ประกาศนียบัตรทุกอย่างไลเซนส์ของประเทศนี้แล้วก็คิดว่าจะกลับไปเมืองไทยนะคะไปสร้างความสำเร็จที่สุดในชีวิต We got the license and then diploma from the Vida Sassoon and then planning to go back to be successful in Thailand. แล้วก็มีคนที่รอที่จะแต่งงานแล้วด้วยเพราะว่าเขามาสู่ขอกับคุณแม่ And I have someone waiting to get married to me because we were engaged. แล้วก็ท่านก็มาพบพี่โจนาทีสุดท้ายนะคะก็ขอแต่งงานก็ไม่คิดว่าพี่โจเนี่ย But at the last minute, I met Mr. Cho. He asked for my chance to marry me. แล้วก็พอแต่งงานก็ดีใจเพราะตัวเองตอนนั้นก็มาวีซ่าเป็นนักเรียนใช่ไหมคะโอ้มาพบอเมริกันซิติเซนตอนนั้นพี่โจหล่อมากโอ้โหแบบตอนนี้ก็หล่อ At that time, I was so happy because I came with a student visa and I get married to a very handsome guy. แล้วก็แถมยังเป็นอเมริกันซิติเซนอีกด้วยแล้วก็โอ้โหแบบว่าเป็นสิ่งใฝ่ฝันใช่ไหมคะว่าถ้าอยากจะอยู่ประเทศนี้ก็คือต้องแต่งงานกับคนอเมริกันซิติเซนที่ต้องได้มีใบเขียวเพื่อจะอยู่ที่นี่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย Most of all, he an American citizen, so if I want to live in the USA, I need
to marry an American citizen, and he's the one. ค่ะเดี๋ยวก็จะพูดถึงค่ะก็พอแต่งงานก็คิดว่าเดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษเลยก็ได้นะเดี๋ยวนะค่ะ after I met him and then I thought going to get married, get green card, and then get the celebration in Thailand to let everyone know, oh, I'm a married American citizen. But my life, the human plan, not like a God plan. Because after we sign the marriage certificate and then I have a green card, but be pregnant. I'm not even know I'm pregnant, have a twin baby. After I pregnant 3 months, the OB doctor said you have a twins. And oh my goodness, so I cannot go back to Thailand to celebrate, to let all the village in Ayutthaya to know I'm married American citizen. Because my plan, our plan and God's plan is totally different. And after I get sick for the whole 5 months, I never even can walk. My dream is all, it's not like our dreaming, our plan. And after 5 months, I got bleeding, and my husband took me to labor. I stayed in the labor room for 2 weeks. For 2 weeks, the doctor said the baby too small, only half pound. The baby going to die. I have to stay in the labor room, and then every day bleeding. And then the last day that I thought I died is October. And that month is October because actually the baby have to born in the next year of 1986, but that's 1985 October. And the doctors tell my husband I'm going to die that night. And then say, I only married him 5 months. And then I have baby about 5 months, And then 6 months I'll be married. And then I said, okay, could you call Ajahn Vichan, one of our pastors at Thai Outreach. I wanted him to pray for me before I die. That at White Memorial Hospital, that's about 35 years ago. And Ajahn Vichan came, we called him, but he not answer the phone. Until morning, the doctor told my husband, we have to take the baby out right away, otherwise your wife will die. And then the doctor take me to labor before I not see Ajahn Vichan. After they do the surgery, when I have a fever like 104, 105, that's very dangerous. I can die during the time we do the surgery. And, I still alive. In the next day, I see the 2 babies, smaller than the little fox, very small, and the whole thing, the whole body, have a needle, like a IV. And then tell the doctor, I said, could you take my daughter? I'm สงสารมากคือแบบ very scary. Just take เขาจะตายไหมเนี่ยแบบว่าthe babies look so suffer, and the doctor said, they still breathing. Only God plan, we cannot let them die, otherwise it will be illegal. So the baby be in the hospital. My husband work over there, and in that time, every day I want to die. I don't want to live, because when I become to know Jesus Christ, because of I went to Thai Army Church. When I know God first time, I heard about Jesus Christ, but my life is so like a complete, I never had any difficult life, okay, before. But when I know that time, I believe in Jesus Christ. I thought I have a friend, I come to church, the pastor, everyone, oh, you have to believe in Jesus Christ. God is, but to me, I tell you the truth, I'm not even know exactly, what Jesus can help me, because I have everything. Until I have these 2 children, these 2 children that I have to deal with death and life every day for almost 1 year at the hospital. The doctor said, your baby going to die. When Leah about 4 pounds, take about 7 months, take about 3 months, the doctor said, your first baby, she gonna be alive, but she gonna be blind because, she have retina detached, both eyes. But your second baby, she going to die for sure because the lung collapse. She cannot breathe by herself, 100% oxygen. And in that year, 1985, the 2 baby is smallest in the world in that time, because very small. She only 500 grams and then 600 grams.
very small. And then the doctor said everything in here, the doctor, the medication is #1 in the world. Only God can save your baby life. And I told you, I want to die every day. In that time, so I know like, I have ต้องพึ่งพระเจ้า now I know Jesus ลูกมารู้จักกับพระองค์แล้ว ตอนนี้ลูกรู้จริงๆเลยว่าลูกต้องพึ่งพระเจ้า ขอให้พระเจ้าให้ลูกได้เห็นมิราเคิลได้เห็นการอัศจรรย์ เพราะพระเจ้าบอกแล้วว่าให้เราเชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็นว่าจะเกิดขึ้น because God always says you have to believe something that you not see can be happen in that time I know I have ต้องพึ่งพระเจ้าจริงๆแล้วก็ลูกคนที่สอง the first child blind for sure and you never know she can talk or not but blind for sure and the second one Rachel the doctor said even she alive she gonna be like a vegetable she not gonna walk she not gonna talk because brain bleeding and then they say oh my God it's very scared and I know the year at 1985 the Christmas Eve 1985 the doctor called me Leah come home already because she's strong and Rachel still incubator and the doctor said Miss Utah okay come to the hospital right away your daughter your second daughter going to die tonight เราก็บอกว่าเราไม่กล้าไป no I'm not gonna go I'm so scared my husband work there see her every day and then we not go where you want us to take the baby I said just give to the hospital because so small only 500 grams and black like not like a baby and then I said yeah just let the hospital take it and then in the morning we called they said oh your baby is still alive last night the laboratory technician suction her all night so she in the hospital for almost 1 year when she come she's still alive but she come home with and we have to carry oxygen for 3 months for 3 years to go back to see the doctor and the doctor said she see only one eye the another eye also detached and if she see only one eye and then if I take her to see the eye doctor specialist doctor might help her with the one blind and from that time they are alive okay but we don't know how they gonna survive so in that time we have to face with death and life but when it's harder when you go back bigger you have to deal with society with the school with the friend around the community society that even harder I want to die every day sometimes I just walk through the street myself like you never see that life you never see I smile like this but now I can smile because Jesus Christ is เป็นที่พึ่งจริงๆพระเจ้าเพราะว่าหมดหนทางแล้วก็คือต้องพึ่งพระเจ้าเท่านั้นเองแล้วกับour babies go so slow you compare with the children at church they're very big church a lot of children same our age of our children they go so fast and then I tell my husband I said I want you to move to somewhere that nobody know us I just feel like how come our children so different and then my husband said no I cannot move because I have to work because I just we can survive only his salary and we just buy a small house in the city so I cannot move Pauline but but I said our children no friend and no class to go and every day we took her them to the school they always separate my daughter with somebody else like even I said how come my daughter cannot be with the regular class I want my daughter to be in the regular class the teacher said no because they have to be in the special class that's thing all come to my life now why I have to help people and do this kind of ministry gospel for God and also my Julia she have a talent with the song she not professional but she can sing so we use her life to serve God in the group home and visit the senior center and in that time I go back a little bit because that I said I want to move to somewhere and then my husband said okay we have to stay our children need to be fair to everyone but we don't need anyone to
be our friend, to love us, but we have to love everybody. Mommy, Jesus not graduate from Harvard. Jesus doesn't have friend, okay? So that's why we follow the right God. พระเจ้าที่ถูกองค์แล้วพระเจ้าที่เที่ยงแท้จริงที่เป็นคือพระเยซูเพราะเราไม่ได้ฟาโลพระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเราไม่ได้ฟาโลคนที่เก่งแต่เราฟาโลพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าที่เกิดมาในลานหญ้าใช่ไหมคะแล้วเราก็เชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็นว่ามีจริงพอเรียนถึงได้เลยรู้เลยว่าชีวิตนี้นี่สิ่งที่เราอยากได้ทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบมองเห็นที่ให้เราเนี่ยเป็น material แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชีวิตที่มีความรักมีความถ่อมใจทำให้พอลินเนี่ยได้รู้ว่าต้องการให้โอกาสคน give people opportunity เนี่ยทำยังไงได้จากได้เข้าไปสัมผัสเด็กที่เด็กกำพร้าคนตาบอดนะคะแล้วก็คนผู้ใหญ่ที่ถูกลูกหลานทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถึงได้รู้ว่าโลกนี้ต้องการความรักจริงๆค่ะพี่น้องแล้วพอลินก็ไม่เคยอายเลย I never feel embarrassing wherever I took my two daughters to exercise to every community I take them because I just want the world people of the world to know this world not only for normal people this world for everyone Jesus can make everyone look perfect look rich beautiful handsome but why God make different because God want the good people normal people to show love show compassion show ความรักการให้โอกาสนะคะ give opportunity การให้โอกาสเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะเพราะว่าก็ขอบคุณพระเจ้าจะมีเรื่องยาวมากๆเลย It's a lot of story life happen in our life but I just want to tell พี่น้องว่าชีวิตที่อย่าคิดว่าเราโชคร้ายหรือว่าเราเนี่ยน่าอายหรือว่าทำไมความโชคไม่ดีถึงแม้ว่าเจ็บป่วยนะคะชีวิตเราไม่ใช่เฉพาะลูกอย่างเดียวสามีก็เกือบตายตั้งหลายครั้งตัวเองก็ตาบอด I was blind on the year 2000 in that day the Christmas day I got retina detached both eye cannot see this side only see a little bit and then and then I tell my husband just suddenly I vacuum I said Daddy I cannot see and then but what happened I said oh I see some light happen before a couple of weeks and then just suddenly and then he took me to see one of the Thai doctor because he only the one open in that night because Christmas Eve always happened on the Christmas Eve I don't know why and then he took me he said oh your wife is blind this eye the left eye that's why you always see where the dark glasses I never see the right glasses and then he said one eye blind already and the another eye is going to blind because hair almost detached but this eye detached she need to surgery right away otherwise she's gonna be both eye blind and then this Thai doctor referred me to the Leah doctor, Dr. Boyer. He is the best retina doctor in town, in Beverly Hills. And then he took me that night and then we do surgery. And the surgery not successful. My husband, he had to work that time. He had to carry one blind girl and I'm blind too. And the doctor said, you have to work at night now, Miss Utah, because you have to get used to before your right eye getting blind. Because you have to get used to at night to work, to do housework, so you can familiar with the dark area or something. I cry a lot again. I said, I have to be blind, and my daughter blind, and my husband have to work. So in that time, after 3 weeks, I see some light in my left eye when I take a shower, when I wash my face. And then I see some light, very little. And then I call my husband right away. I said, see light. And then he took me to see doctor. He said, oh, thank God, the retina attached now. Only a little bit, but he said it's attached. So you have a hope to see again. That's why right now, I do the care ministry. I know how the blind by life like people ที่อยู่ในโลกมืดคนที่อยู่ในโลกมืดเนี่ยแบบลำบากแค่ไหนแล้วก็คือช่วยตัวเองไม่ได้นะคะเพราะเราถึงจะประกาศ
ข่าวประเสริฐของพระเจ้าว่าแสงพระเจ้าเนี่ยคือแสงสว่างนะคะถึงแม้เราอยู่ในโลกมืดแต่เรามีพระเจ้าเป็นแสงสว่างของเราก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับทำสตอรี่นี้แล้วก็ค่ะเดี๋ยวจะเป็นโปรแกรมของเด็ก